kub tiag tiag. Tshav kub kawg li. Tav su thiab. Sab kawg li os. Tuaj ib hnub no kev fab fab thiab. Sab tiag. Kuv tau txog nroog na cas deb luaj li. Tshuav tsis deb heev thiab. Nrad thiab thaum ntawd peb tuaj kawm ntawv twb los twb tshuav tsis deb thiab, mus qhov no nrad thaj tsam li ib xuab moos ntawd ces txog. Tshav kub, mus nrhiav chaw so. Txog nroog npawg. Ub npawg, txoj kev nrad yog zaj txoj kev xwb. Ub npawg, tsis mus. Cas? Txoj no zaj txoj kev, zaj khiav mus du lug lub nceb xwb na. Tsis yog na npawg, tsis yog na, txoj no yog lawv tias kev ya kev, cov ne kev tsheb, nim no txawj khiav na. Du nceb zaj khiav xwb, du nceb ne. Cov niag kev ntawd neeg ua xwb cov no ne, yog tias txoj kev peb ya peb tau taug no, peb pem toj siab mas nws zoo li no, ho lawv ho nroog thiab zoo no ces thaum ntawd peb tuaj kawm ntawv ces zoo no, ces pom ib co tsheb khiav khiav ces lawv tias yog kev tsheb no na, tab sis txoj kev os. Txoj kev txoj no. Ub, txoj no zoo nkaus txoj kev zaj los nqis hav xwb na. Txog no ho nroog ces ntshai os. Ces wb taug txoj kev no pais ces pais puag nrad ces mus ib ntsis ces mus txog nram nroog no. Puas muaj dab tsi los mas? Muaj tsheb xwb. Muaj tsheb. Tsheb zoo cas tsheb los puas ceev mas? Cuag noog ya los xwb. Pais, maj mam mus. Ub, saud, cas na. Rov qab mus tsev xwb. Tuaj txog nroog no ntshai ne. Mus tham hluas nkauj ces, mus tham ob tug hluas nkauj, kuv hais koj ob tug zoo nkauj ntawd no ces wb mus tham seb puas tau nyab los rau niam txiv nkawd na. Ntshai os. Tsis ntshai, mus puag tom no mus. Tsis ntshai na. Tej hmo no nws kuv tuaj txog hauv nroog no xwb yom. Thaum ntawd kuv tuaj kawm ntawv no, kuv tuaj kawm ntawv no kuv pom muaj ob tug hluas nkauj ntawd pais tham. Pais txoj kev no puag nrad ces qhov lem kev no lub rooj vag hlau ntawd na. Tshuav deb, tshuav tsis deb heev thiab. Sab ib so no pliag tso. Sab kawg li tiag. Thaum es ob tug nkauj, koj hais ntawd tus nkauj thiab na. Zoo thiab ho. Niam laus niam hluas los? Xyov zoo nkaus yog niam laus niam hluas sua, ob niag ntawd na nyob ib lub tsev ne. Lub tsev xwb. Tsam nkawd tsis kam tham wb ne. Kav liam, tej zaum kam kawg, cov Hmoob nroog no zoo nkaus lawv twb tsis tshua cob xub yam peb cov pem toj siab thiab. Yog peb cov muaj khaub ncaws zoo, muaj khaub ncaws zoo, no lawm, muaj xuv zoo yom, paj ntaub, zoo nkauj cuag no lawv nyiam xwb. Tsis kam tham wb mas tag li. So ntev ces wb mus rau yom. Tsis leej twg na. Lub tim no ntag, tim no ntag los. Nkauj nyob tsev na, nkaus qhov rooj xauv thiab pem xaj ntag. Nkauj kawg, nkauj kawg na. Mus cas na, ces los. Qhov no lawv tsis liaj. Os, yog qhov no mus. Ub, niam hluas, cas hnub no muaj ob niag Hmoob Npab Noj tuaj txog tod na? Twg na? Ua, yog Hmoob Npab Noj ntawd xwb. Cas nkauj tsis ua li av? Cas nkauj no tsis ua ib yam pem toj siab li na. Nyob zoo os hluas nkauj. Ok. Neb tuaj los txog nus? Tuaj. Ua, zoo nkaus li twb tau noj peb caug neb sim hnav yog Hmoob na. Lam na, peb cim pheej zoo tshaj plaws no hnav tuaj hnav nkauj ho. Nkaus cov no tus txawv nkaus tsis khob xeem khoom li as. Ub, cas yog na hluas nkauj, lub ce no yog ob ce zoo tshaj plaws ntawm wb lub neej os. Es yog ntawd neb nyob qhov twg tuaj? Wb nyob puag pem toj siab tuaj. Ob tug nus, ib leeg ces zaum ntawm neb os. Npawg, tsis muaj teej zaum, ntshe rooj yog no xwb. Zaum no xwb. Wb qis yog los. Kuv coj tuaj tham tuaj. Koj tham twg koj nyiam twg. Hluas nkauj, neb ob lub npe hu li cas na? Thaum ntawd pom neb nyob no xwb, tsis tau paub neb ob lub npe, neb hu li cas? Neb puas kam nrog wb tham thiab? Wb hu Kab Yeeb no, kuv hu Kab ho tus noob no hu Yeeb. Es neb lub npe hu li cas? Hu Kib Nab Qa no. Kuv hu Kib no, npawg no hu Nab Qa los. Npe phem dhau niab. Zoo no na, Kib Nab Qa na. Ub, neb pab noj dhau, yuav mus tsev tsis kuv tuaj nrog tuaj pom chim kuv tib khiav mus. Npawg, mas noj cas no yom? Ces koj nco no es tej paj ntaub zoo zoo na yom, tseem mas noj na. Ces kuv khiav mus tsev ces mus no mas tsis cas lus teg. Npawg, tuaj deb lub tuaj tham nkauj, hluas nkauj tseem hais no rau wb thiab. Pais xwb os. Yus, hnav zoo muab tuaj, thuam yus thiab. Hnav zoo zoo no na, khaub ncaws zoo npaum li no, tawg paj ntsa iab no, pais. Ub, niag hluas nkauj no yom. Tuaj, neb nyob los? Kab, es tau peb hnub no tsis tau tuaj saib neb, neb ua dab tsi na? Nyob xwb, nyob li no xwb tsis muaj dab tsi tsis ua dab tsi. Es tus nkauj coj tuaj yog koj tus noob? Tus no yog kuv tus noob os, twb yog tias wb pais ncig ua si los wb los saib neb pliag. Koj tus noob neb kuj tsis thooj thiab yom? Kuj sib thooj thiab mas, vim tias yog niam txiv plab yug ces kuj sib thooj kawg thiab. Puas tas koj tsis tau tuaj, muaj ob nyuag Hmoob npaj npaj noj txawv txawv nrhav qhov nyuag Hmoob tuaj. Tuaj saib neb? Yog mas. Los, es ob niag zoo cas es neb puas nrog tham? Ob niag Hmoob ntawd npaj noj npaj noj, tham tsis sib qhaub, muab ntiab khiav khiav tug. Es neb tseem tsis muab ntiab mus tsev ntag? Twb tsis sib qhaub, yog kawg txaus ntxub. Cov tsheb, ab tsi na, no hlau los. Es Kab, es ob niag ntawd yog leej twg a? Ob niag ntawd yog ob niag puag ta kuv qhia koj na. Ob niag Hmoob npaj noj puag ta neb hais. No, seb twb muaj qhov muag no yog lub es, lawv lub hu li lub tsheb no. Tsheb no. Tsis yog hlau no, tsheb hlau ne li no na. Me taub hau ne zoo nkaus cov ntsaum liab pem peb zos. Lawv txawv kawg li. Zoo li taub hau ntsaum liab tab sis nws khiav tau ho. Khiav tau na. Tab niag nrog twb ntsaum no tab. Loj kawg. Ua cas nws thiaj pais ne yom? Yog cas ne? Txawj ntog thiab ntag. Zaum hauv ces mus no. Saum no. Loj no pob pob khiav. Lawv zaum no lawm. Lawv zaum no pais no. Tus kab koj. Zaum no ces nws mus no. Npaj es nim yog caij li no ntag. Ces caij koj ces tus tsav ces nws caij qhov no ces nws tuav qhov no. Sib kawg no. No ces pais no. Zoo li peb cov tsheb cij pem zos yom. Ces lub taub hau no, lub es zoo li taub hau no tuaj nram no thiaj li pom cov los tsav yeej nrau yus no. Txaus ntshai kawg yom. Pom yus thiab. No yog dab tsi ces ho pom yus nyob hauv na. Pom yus. Cas nws yog yus hauv ne. Ob niag Hmoob. Hmoob. Lawv tham tus, yog no tham nkuj ke sob. No, koom txuj. Tus kwv tij, ob tug no yog ob tug hluas nkauj los? Yog mas. Es ob tug npawg tsis tau nug neb, neb ho nyob qhov twg tuaj thiab na? Nyob pem toj siab tuaj. Tuaj yos nkauj los, nkauj nyiam no. Yog kawg npawg, twb yog wb nyob puag pem toj siab pem tuaj, wb tuaj yos hluas nkauj na, saib puas muaj tus puav hluas nkauj phim coj mus ua poj niam na yom. Tuaj saib hluas nkauj na. Ub, neb hnov cov pab noj kuv neb tham hluas nkauj cas, tsuas hnav zoo tus aib no as. Pam nkaus ne. Hluas nkauj pem peb twb tsis muaj ne, pem peb cov zoo nkauj tshaj ces twb cov no, cov khaub ncaws nej ib yam li niag aib ntawd li twb tsis muaj, pem peb los twb tsis muaj rau peb aus li, peb ces kawg cov ntaub kaum txhiab no ces cov zoo tshaj plaws no. Cia zoo zoo na, wb tham nkauj no wb thiaj hnav tuaj na yom. Neb ces tsij khiav mus tsev os, kuv tau kuv twb xav tias neb mus na ha. Mus tsev. Mas, mus na, nkauj cem kawg. Pais xwb. Nkauj tsis kam tham, pais. Nkauj rov qab los. Ntawd es neb niam hais ntawd cuag rau nkawd, neb tsis ntshai tsam ib pliag nkawd tu siab rau neb no? Kav liam, npaj noj tuag ntawd. Ab, cas nkawd ntiab cuag no ne. Lwm hnub tsam ib pliag tsis xav hlub yus, thaum no lawv yuav ntiab yus cuag no. Zoo no ntshe Kav liam lauj. Nkawd es tuaj nrog nws nyob tau ntev ntev no thiab tej zaum nkawd rov qab pais tsev los? Ib pliag pais mas. Tim tsev muaj hauj lwm me ntsis thiab ces tej zaum kuv pais neb mam nyob na. Pais. Koj pais.